Ashu amünyi lanü, achingnü ko karinü, Tsingrangba mübünung, lasih king la amübü, papa biba, khütoi hiba amübükuh zürochinü lirong, Jisu Khrista nengla apüm künyangsehnü khyüchore. Chünyang ihsa lümthrüm Tsingrangba mübüba hi khunü, ihsa apüm akang la, Tsingrangbarü nyichehba ko Tsingrangbarü amüi la ala mütrakehnü tsinung, Tsingrangbanü ihsa apüm müwajüng, adedinü dikeh ihsa yudsi amnü lümlong lasih king yorütanung, Tsingrangba yang himülanung ko amüwanung amüla ngunung, ihsa apümnü dangkhidangnangnü pümnung. Tsingrangba yu chünyelang ihsa te changdanyüba khinung throchehba tsü Rom akhi 3 yung 10 lanü 18. Romans chapter 3, verse 10 to 18. Hütsü ihnü hita khire. Amüsa yunü yocho kyo, amüsarü süsü mühle, khüdusü mühle, anyichehrü süsü mühle, Tsingrangba yangchirü süsü mühle. Tsingrangba tenü atümung zako, arüh atümung tsimiko, atsa nguchirü süsü mühle, khüdusü mühle. Arüh linga, kong khangtrucho kyo lile. Arüh mühle, atsa yo chenung, bichire. Arüh bekap la, mürü müyü lile. Arüh be, choke chola ko akhanü jing lile. Arüh jing, shekhatonung atsaya. Arüh lang, langla atsanyang ko arodo lile. Arühnü adachi lang mümüdhe. Arüh bede Tsingrangba trüba mühle. Akang shitse lang. Ihnü Tsingrangba yu chah chekeba, ihsa te Tsingrangba yu khürü changdanyire. Hiba limih nyitsarüti, khode ihsanü lümthingro. Sonü khode ihsanü, hiba limih la nyitsarüti hi lümthingro. Ihsa akang hi tsü, hiba limih yang, lede linungba, ihsa müroko, ihsa apümnü müdhele. Azikyarü kyobasü, nyümong khüdu alimih nguchi thümnung. Alirü, amüdherü, angurü. Limih la hechi, Donald Trump, America president basü, nyümong khüdu abi limih bichanung. India rü ningkong, ihsa Prime Minister Modi nge, abisü nyümong khüdu nguchi changbenung. Abi alimih nguchi thümnung. Ihsa akang hi shitse lang khüdula ihsa nyümong mükhu tsenü yale. Hiba shitse langla, akang shitse langla tsede. Nühnü ko ihnü tu nguchire. Hiba limih la nyitsarüti amüsa langla tserü süsü mühle. Khode ihsanü alimih hi ting müthehcharo. Alimih la tsuwa yuwa amütsa uba du. Phamüling ati uba du. Nyitsarü, thelarü kala amüi changbe. Turü ko tsuzarü kala amüi changbe. Aninü ani dü müthingchehba. Ani dünü ani müthingchehba. Nütse la müroro. Amülang la tsenyeba. Ko shekhado. Ani dünü ani kyüseba. Aninü ani dü kyüseba. Tsuzarünü atwa ko au kyüseba. Chünye alimih tsü hütsünü chingnü lile. Ihsa apümnü hütsü müdhenü lile. Ko hiba shitse langla. Nü te akang. Tsingrangba-nü tsang yubacho. Sa chichinü. Nü tserübai. Hütsüeko nühnü. Ade Tsingrangba-nü. Nü kang tsayingnü. Te khingnü yubachote. Nü khüiba langla tseyaro. Yusi atsa Johan, akhi 14. Gospel John chapter 14, verse 1 to 6. Khode ihsanü thingrünü. Jisu-nü, Jisu wüba lang, Jisu tseba lang, sürünü tsero. Arüh ninglang yanglih. Abüdongba-nü, ih khehlang würo, nührünü müdhele. Ihnü wünung, nührü nengdang alicha rungnümnung, thali ronung, ihnü nührünü. Nührü dülongri. Tsingrangba yula. Ihsa te yonü lile. Hütsüba langla. Süsü würü mülibeko. Jisu tseba langla. Würü nyitsarü zarü beko. Chünye limih athsanyonü jingba, limih mükya müranü jingba, Jisu tsüba, langla tsürü, khütang zarü beko. Hiba kula pümrüti, nü khüiba langla tsürü. Jisu wüba langla, Tsingrangba rü yanglih, amüsaba yanglih yang tsüba la, nü tsüyarü. Nü shutsa mükya mürü. Atheba-nü anitpü mütingchehba. Anitpünü atheba mütingchehba. Müi mülümba. Süsohnyüba. Müpsehnyüba. Langla nü tsüyarü. Kukhidi, akangdi, Christian yutsürüti, Khrista chah yutsürüti, ihsanü khüdibi sohnü lümthing sohnyüre. Ko ihsa kang, nyümong mükhu külüpchinü, nü ko yazi kya kangba, Tsingrangba-nü, khüiba langla nü tsüsohnyüro, hütsüba langla, nü tsünü, likhang nü müwanung. Ta hütsü jümnü, mümemiyang tsiba la, nü tsüyarü, nü rükukhi tsüyarü, khüiba langla tsürünang, chinyelang, nübu ko nübükyünü, khüdibi lümthing sohnyüre. Tsingrangba yula yochoroh-i, Rom akhi asangla ihsanü, khiba la yochoroh-i. Arüh yola, atbachi tsü mühle. Arühnü atbachi lang mümüdhe, arüh bete Tsingrangba trüba mühle. Ihsa chochehchehcho, yuva püm jünirü khülusohba. Ihsanü sa chichehcho apüm jünirü mütikehsohba. Langla, nyümong mükhu nü tsürü mah-o. O jünirü khüdu, chongchanü liba, rükuba, atsa Samaria roh-i, rükuba, akang khüdu. Nühnü jünirü khüdu te du sa atsa nguchinü mülio. Yujeba langla, amütsi lang tsiyaba nühnü noronü, yujeba langla, nühnü münü, jünirüti lümthing sohnyüre. Yutsürüti, nü tsüroba lüm lang tsü khüdibi lümthing. Hiba kula, ihsa khütoi züronü pümro. Nü kang lirode, nühnü tu nguchicho. Hila, officer adrong, pümnung kohle. Retire, Nagari yola nü chirü thsaba, Nagari yola ningkong thsaba, retire thsarü silinung kohle. Ade present, gazetted officer adrong nung kohle. Ai kyarü, ade hajara sherü sü pümnung kohle. Alirü, thangchi liba nyitsarü sü pümnung kohle. Ta nü tsüroba lang tsü, khüibila rocho. Nühnü khüdibi lümthing. Amüsala nü rochoa. Nü thsanyicho thsa, nü nguchinyicho nguchi, nü tsunyicho tsu. Tsünü rocho, nühnü lümthing. Ta Tsingrangba-nü, chünye ihsa te kangba tsü amüsa langla, ade di dunüsü tsüsohnyüre. Nü tsüba, tsüwünung tsü, chünye di dunüsü, amüsaba, yujeba lang kheh liro, Jisu tsüba lang, yusi atsa John la yochoroh-i, Jisu wüba langla, Tsingrangba-nü, nü tsüsohnyüre. Amüi jünirüti, ihsa kang hi, Tsingyuvarü, Ecclesiastes chapter 3, verse 18 to 19 la. Tsingyuvarü akhi asang yong 8 ko 19 la. Nyitsarü tsü kanglungrü tenang atsauba mah, ako yonü lile. Ihsa nyitsarü hi ang. Nü khütoi müla, nü khütoi müdhe, nü khütoi alirü thsanye, nü Tsingrangba mümüdhe khanglang, Tsingrangba yunü yoba tsü, nyitsarü tsü, kanglungrü tenü tuba mah ko, Tsingyuvarü akhi asang yong 18, 19 la nührünü khiding. Nyitsarü hi kanglungrü tenü tuba mah ko yonü lile. Nü Tsingrangba mümüdhe khanglang, ih Tsingrangba mütsüp khang, nü limih la hechi linge, nü tichi linge, nü Tsingrangba mümüdhe khang, nü tsü kanglungrü tenü pohkiba. Kanglungrü roye ko yonü lile. Ama, kanglungrü tenü tusü ba mah, ako Tsingyuvarü tsü yoli mah. Lümlong alibong tsünü yoli mah do. Kanglungrü amnü mühle. Nü tsü tsüte müjangta dhingle. Ih tsü tsüte müjangta dhingle. Tukulüpcho Tsingrangba amnü tsü ihsa lang münüsoh khanglang, Tsingrangba lümcho la akang tsü müli khanglang, nü tsü limih la khütoi ihsa amüla thsanye, nü tsü kanglungrü te kitanü yonü lile. Hütsüeko Reverend Paul-nü 2 Timothy chapter 4 verse 7 la, anyüuba Timothy akhi 4 yong 7 la, Reverend Paul-nü yu atsa khüdu yonü lile. Yutsirüti, chünye ihsa kangla, hütsü chah chekenü, nü yutsila tingting linung shulüm, ih yutsila khümkhüm khüdi linung shulüm, müshe liba, bekhu, Tsingrangbarü yanglih müchide, tsü du tsüwünung shulüm, Reverend Paul-nü hita yonü lile. Ihnü khata tsü khatako, ihnü chidamchi shangko, ko ih nengdang akoh kuthsi yoba jüle ko yonü lile. Ihsa yutsirüti khütoi liro, chünye ihsa kangla, Reverend Paul-nü yocho kyonü, ihsa tsüba tsü, chünye ih Dimapur roba tsü, ro hi müchire nünü, chünye nührü yola, Tsingrangba yu changtanü müyachehba tsü, langwün lanü zabeba tsü, langwün lanü zare nünü, ade Tsingrangba yu choyanung müliba tsü. Ta ro chichonü, shomang ko chünye, Tsingrangba yu khüdu dusü chomüchinung tsü kang. Paul-nü yoba tsü, ihnü la achangchi shangko, ihnü khata tsü tsü khatako, chidamchi shangko, ko ih nengdang akoh kuthsi yoba jüle ko yonü. Paul nengdang du mah, Reverend Paul nengdang du mah, ta limih la likap la liba yutsirü apüm, aikya amüla, adirü, aikyarü, alirü, ailümrü apümnü, sürünü Tsingrangba jingte azikyah kang yutsiro, arüh khyang Tsingrangbarü yanglih tsü yoba jüle. Nü khyang sü yoba jüle, khyang sü yoba jüle. Aikyaba khyang sü yoba jüle, amülaba khyang sü yoba jüle. Reverend Paul-nü yocho kyonü, nü khyang sü yoba jüle. Rong jünirü, ihsa ro yüpsehnü mülinung. Tanye ihsanü shemüsuba, atüta shila, chünyang ta shila, nü tsüroba langla mümüchung likhanglang, amüchungba langla tsü nyümong mükhu tsünung. Tukulüpcho hiba shang atsanyang nü jingbiko. Chünye hiba shang la limih tsü ting müdhe khanglang, atsanyang nü jingbiko. Shükhato nü jingbiko. Yuje mücho nü jingbiko. Amükyu nguchiba la, Tsingrangba mükünyangba, Tsingrangba longri sohba shang tsü chünye ihsa te ro mütobeko. Libo akhi 6, Genesis chapter 6, verse 11 to 12. Libo akhi 6 yong 11 nü 12 la, nyitsarünü amünyi tu nguchicho, ngu Tsingrangba wüchoe ko yonü lile. Noah shangla Tsingrangba-nü adrongbi yoko, Noah te yoko, Noah-nü adrongbi tsing yoko, nührü lasih thsa mülang. Ihsa limih tsü tonung tsingronung e. Tsingrangba-nü tsing müdhenung e. Ta limih nyitsarünü azong chah khüdunung. Azong chah sing atsungba chah khüdunung. Hütsüla müdingchinung. Nyitsarünü sithsanü hütsüba bekhyah sü chochoe. Ta khode kih mülüm tsürochonü limih la liba nyitsarü apüm wüchi changbechoba ihsanü ngure. Chünye hiba shangla khode thing müdhechero. Alimih la mübü müshi adiuba. Nüta nü khinü alimih jingbeko. Thelarü müthingchehtabanü limih jingbeko. Limih la müpsehta shükhatobanü alimih tsü jingbeko. Noah shangla mükyo. Chünye alimih thing müdhechang. Noah shang tenü amütsauba shang khüdu robeko. Hütsüla chünye amüi jünirüti nü tsürübai, ih tsürübai. Hütsüeko rong ihsanü amünyi limih lanü zaba, amünyi nguchidenü zaba, nü tsüroba, nü khenyeba, nü mükhyaba, nü tsunyeba yongyeba apüm pehjüba Tsingrangba rü lümchola. Nü ade kang khütoi tsüwünung nü tsüla. Ih ade kang khütoi tsüwünung nü tsüla. Tsingrangba lümchola tsünü. Hiba akang shi tsüla. Tsingrangba yunü yochoroh-i. Tsingrangba yanglih nengdang atsa nguchinü, yuje chonü, akang li-o konü. Tsingrangba yo khikyanü ihsa te zikare, anyisirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng.